Jesus het zu de Volksmenge und zu siene Jünger gredt: D'Schriftglehrte und de Pharisäer sitzet uf'm Stuhl vom Mose. Drum tüent und haltet alles, was sie euch säget, aber tüent nöt nach ihre Werke. Denn sie bindet schweri Bürde und legget sie de Mensche uf de Schultere. Aber sie selber wennt sie nöt mit eim Finger alange. Sie tüent all ihr Werk, um vor de Mensche gseht z'werde. Sie liebet die erschte Plätz bi de Feschtmähler und die Begrüssige uf de Marktplätz. Aber ihr söttet eu nöt Rabbi nenne la. Denn eine isch euer Meister und ihr sind all Brüder. De Grössischt unter eö söll euer Diener sie. Denn wer sich selber erhöht, wird erniedriget werde. Und wer sich selber erniedriget, wird erhöht werde. Was motiviert unseri Täte vor de Frömmigkeit? Isch es d'Anerkennig oder d'Herrlichkeit Gottes? Wahri Nächstelibi wurzlet i de Wohrheit. Hüchlerei suecht Lob, Demuet suecht Gott. Liebivolli Zurechtwiesig isch Barmherzigkeit, nöt Stolz. Christus rüft uns uf z'diene, nöt bedient z'werde. La Demuet dies Herz für de Gnad öffne, well hüt de Demütigi Dienst. Kommentier: Herr, mach mich demütig.